Ia viia le atua, faamalūlū atu. Ia viia le atua. Ia. Ia faamalūlū atu le le malo le tatou o mai mo i lenei afiafi ia o taumafai foʻi le fili e tau tau faaleʻaga foʻi le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia ae paule mea ia faafetai i le atua ia o lea ua toe maua mai le leo o le tatou Mike. Ia viia le atua i lenei afiafi ia faamalūlū atu le tatou au mai mo i lenei afiafi ia faatalofa atu le uso iā tavita te leʻa Iosua malo uso faamanuia atu tausaga pou. Ia faamalo atu foʻi le uso iā Joe Alasi from Seattle malo uso faamanuia atu le tausaga pou i laususuga ia e maise le fanau. Ia faamanuia atu foʻi le tausaga pou le uso iā Sean Salanoa watching from American Samoa i luga o le tatou Facebook. Ia ke o mea foʻi faapegi e taumafai a le tiapolo e taufaaleaga aua neʻi sa o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia ae viia le atua o le ua toe manuia mea uma le ua toe ola mai le tatou Mike. Ia e muamua la ona ave le viiga ma le faafetai i le atua ona o lenei avanoa tāua ua faapena ona faaaloatu ai le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia faafetai foʻi i le atua i le ola ma le malosi i lenei vaiaso sa faapena sa tatou feagai ai feʻau ma galuega. Ia o lea ua toe ni nai i tula ona tatou savalia lo laʻia i le tausaga fou. Ia faatalofa atu le uso iā Naia malo uso Elton alofa aku manuia kausaga fou uso faalofa atu nai ou matua manuia le tausaga fou. Ia ae faafetai i le atua ia o le ua toe nai tula ia tatou savalia lo laʻia o le tausaga fou. Ia faatalofa atu la le polokalama i lenei afiafi ia te oe i lenei afiafi ua faavanoa lautaimi e te su mai ai ma e maimoa ma e matamata i luga o le tatou polokalama. Ia auā foʻi se upu faasoa foʻi o lenei afiafi. Ia auā foʻi le amatagaina o le tatou tausaga fou ae tatou te leʻi tuvae atu ai le tausaga fou o lea ia o le viiga e faafoʻi i le atua ia faafetai foʻi la i le atua ia ua o loo maua pe oe ma aʻu le malosi mai le atua ia o le mea ia e sui iā le tausaga ia tele o tatou le mea leai ga le sui iā le tausaga ae amio tuā ia ia e pau le mea faafetai i le atua ia faafetai e mole atu foʻi i le faamālō i faafeagaiga uma Samoa o loo faapena na e mese aʻiga i Amerika ua talutonu o upolu o Niusila ma Australia ma lanā pito ia talutonu ua oo lavaga ga le future kusa e moamoa kauguʻu faikū lai o le future fokoa kauguʻu o kakou kae ia au talitonu ia ua uma ona latou aulua latou aulia le tausaga fou lenei tausaga lea ia i suga i fai feʻau uma o le tala lelei i le tulimanu e fā o lenei lalolagi ia faamanuia tele le atua iā te outou ia lofa le atua i foaʻi pe outou i suga i faafeagaiga le malosi ia ma le ola ae le gata i lea ia faatamaoaina outou le afioga paia le atua ia auā le tausiga o le lafu mamoe ia
lea ia whamanuia tele atu le tausaga pou o le pokalama ia te outou ia manuia ia maua e outou le malosi ma le ola i le aso ma le aso ia faafetai atu foʻi tinā ma tamā matutua o le tatou pokalama o loo mai moa mai i le tatou pokalama pe maua ma le tatou pokalama ia faamanuia atu le tausaga fou ia te outou mai lau pokalama ia malo MK manuia tausaga fou pero ma le ia faamanuia atu foʻi le tausaga fou ia te oe le tuafine faamanuia le atua ia te oe sister ia ae a faamanuia foʻi le tausaga fou i ō paaga ma e mamae o le tatou pokalama i lenei afiafi ia o mākou kākou i le igei Amerika ia o le ua hokoa koe kiki afa le iwa ia koe au ngai kulā kasulua ia ka kuvae lola ia tausaga fou ia a mo le atou i fafo mai i Amerika ia faamanuia atu tausaga fou tautonu ona ua taunuu o tou tausaga fou ia o e matou ia o le faatatitati ia o lea ia e viia le atua i lenei afiafi ia tautonu foʻi o lenei aso o aso foʻi faapenei tele foʻi na faatasitasi ai aiga faatasitasi ai aiga e le gata i lea o ō ia maua se tausaga fou fiafia o aso faapenei o le kerisimasi ma le tausaga fou it's the most best holiday e fai o le faamanatu ai o le soifua mai o le alu pele tuatasi o Iesu Keriso e le gata i lea ua tatou faamanatu ai foʻi le tausaga fou ia o foʻi la mafatiaga ma puapuaga o lenā tausaga lenei tausaga ae tatou te leʻi savalia le tausaga fou ia o mea sa tutupu o foʻi faafitauli ina e oo ai ia lafoaʻi lafoaʻi aua geʻe alu ma toe ave gaka ma pepa aua neʻe toe alu ma ave ave le tausaga fou tausaga fou ia tau foʻi ona fou mea uma fou le ola fou le fiafia fou le amio fou uma mea uma ai aua neʻi tausaga fou ia e te alu ma ave nai mea nai tuuuma mea sa tutupu lenei tausaga i lenei tausaga fai se faiga fou i le tausaga fou ia faamanuia atu foʻi le tausaga fou se tuafine ia lisa ia isa ia faamanuia le tausaga fou ia te oe sister alofa atu nai ou matua moli atu ai u lofaaga ia le gata i lea ia o le tausaga fou love you sis ia ia foʻi e o lenei tausaga ua te faafetai ai i le atua o te faafetai i le atua ona o lona agalelei ma lona alofa i ia aʻu foʻi ia ma loʻu aiga ia ua e talitonu o le tausaga atua o se tausaga umi sulu ua masiga o te faafetai lai i le atua ona o le malosi ma le ola o loo maua pea i le aso ma le aso ia o le savaliga hoʻi o lenei tausaga e sa lē faigofie o te talitonu foʻi i faigofie foʻi lau savaliga i lenei tausaga ai au nofo ma uma natunatu le agalelei ma le alofa o le atua e maoaʻe le alofa o le atua iā te e le gata foʻi iā te oe o le uiga loʻu tala e toʻatele tatou toʻatele tagata e tatou te masani ai toʻatele foʻi tagata o tatou aiga ua lē aulia mai lenei taimi ua fai le folauga tele o tagata i te iloa ou aiga ou o ē te masani ai e lē o aulia mai lenei aso po lenei tausaga fou la tatou aulia
Ia e whawhetai ai la i le atua, ona o le ola, olo o maua pēa e tātou, aua nei i tātou manatu whaatawaa, aua nei o tana, au nei o tātou manatu māmā, i le alofa maleanga lei o le atua, te le o pōpua ngāmpa pita uri no o leo langa, mai ia le amatanga o le nei tau sanga, o wao, o le mea moia, o le alunga o leo langa, e le whaapea e te savali le launga tasi le, i lo o langa atua. E ai le taimi e te a e i lunga o maunga. E le taimi e alu alu lau whaulang, lau savalinga i le mea sa, le awala sa, le, e alu alu lau savalinga, e ke i alwe kunga wa maka i fuanka ka i lunga le alu lunga le enga le alu o lau savalinga, o le olanga ngi e whai maa alu i lunga o maunga, ko e sau i lalu, alu i lunga o maunga i fo i vanu, e i fo i le taimi e te alu alu au a stau sou sou li sami, i lau savadinga, e i le taimi e te alu atu o, i savali atu, ai poroka mai i lau savadinga i whaapita uti, o a fo ini mea sa e ma fau fau i ai sa e tau mawhai e whai le nei tau sanga, aua i ai whaapita uli, wo o atu ia te ue wa lai ona le tau nuu mea sa e wha mui mui, ia, lofa mai anga lele, la foai, la foai, wao leo langa nei e re whai ngofie, e le whai ngofie leo langa nei wha mui mui, e i te me timu, ia, e fo i te me la hai, e te me so wali sami, ia, e fo i te me e whai nale malu wali sami, ia, a whai la sa whaapainga tā lau fō launga le nei tau sanga, ia. Te tonga i te tau ona e alwe awe lau i inga mo lau whaapetai i le atua. Ona, olo nanga le leima lo nā lofa. Ia te oe, wā lai ona o mai le temin nei, o lo e soifua pēa i le oranga. Wa e soifua pēa o maua lo wola. Mai ale amatanga o nei tau sanga, se i ho o mai le nei aso. Ia wan mea moia. Ia. E alwan fo i malingi lo i mata o na tue mafau fau. Na i a inga o na i o mātua. O fai langi o rātou fo launga. Ia. E wale tātou le whaatasi le nei fo i tau sanga. Ia. E te tau fo ila ia tātou. O na tātou oli le atua ona whaamanianga i tele mo oe ma. Amen. Ia. Pe ona o whai atu. O savalinga fo ili nei inga ili nei tau sanga sa le whai ngofi. Sa sou le vasa. Ke le o kaiminga le sou a le vasa. Ana te talo a ili atua. E whaatasi mailo na nganga i a tea. Ia wafo ila o savalinga i a tea umolo u a inga. Ia, taritonga, ea maile nei ea maile nei afi afi, ea mai fo ile nei vai aso. Ia, wale mea moia, ia, i le vaona maa nawa mai, ta whainga renga fo ile nei aso, whaktai ile atua. Ia, o le ua i umal manu yanga renga o le nei aso. Ia, o le ua usau maua lea wano o te sau e whaile tātou por kalama. Eri amata inga la le tātou, whaasoa po se whaamanatu po se whaamalosi i a te oe le nei aso. E whai ma autu, ma whai ma amatanga, ma whai ma whesosoani i a te oe. Ai tātou te le i tu uwae i le tausanga fō. E fo ina le sina mātou le folforanga po sina mātou tō mawhainga. E whainga le au ngangi atua ili nei por kalama i a te oe. Ile nei afi afi. E awa fo ile
se soasoani ma o mia se soasoani mai ia te oe ia ua foʻi se faletapuaʻi a lo matou ekalisia ia ua temi nei ia o loo sauni le matou ekalisia o loo tausuʻesuʻe so matou faletapuaʻi ia ma le fanua ia e fai ai lo matou tapuaʻiga ia o le fale lea o loo matou faaogani ua uma ona faatauina ia ele au ekalisia kerisiano torea kolea ia o le tolu la masiga lenei ia le tu'u mai a matou ona matou ese ai laia ia mati ia o lea la ua saunia ai se o loo fai se saʻilina tupe lo matou ekalisia matou pledge ia auā foʻi se fesoasoani auā se matou faletapuaʻi ia le lae a foʻi talotu ai ma le faaaloalo a lau polokalama iā te oe lenei afiafi i sau fesoasoani sia o matou ekalesia e ala le i sau foaʻi ia e lē tauanauina foʻi e tu'u atu ai i lau faitalia tu'u atu lava i lau faitalia musumusu atu le agaga o le atua iā te oe i se fesoasoani pule lava oe ia a o lea o le atu'uina atu i luga le matou pepa lea ia o le o mea na e tolu o loutou va'ai atu ai o le Venmo o le Zelle ia ma le Cash App ia o le mea na i te kago e scan ona se nai le lou tupe afai e se ana tupe ia i lē sau iā te ae alusā o ai o i le matou ofisa o le matou ekalesia lau tupe ae fa'amolemole a se ana saukupe ave saufoaʻi fa'amolemole fa'ailoa mai i luga o le tatou pokalama message mai a'u fa'amolemole se'i fa'apena ona iloa ai oe pa'aga o le tatou pa'aga le tatou pokalama fa'amolemole a se ana fo'i lou tupe fa'ailoa le matou ofisa ia o'ohe o le pa'ana o le tatou polokalama ia e pule lava oe i lou foaʻi i lē fa'ataunau uina lau foaʻi e pule o le ā le mea ua tu'u atu i le ali'i iā te oe e te fesoasoani ai lou matou ekalisia ia fai lenā ia ia fa'amanuia tele lava le atua iā te oe i lou foaʻi i lou fesoasoani fo'i i tauaugagi atu fo'i o lenei pokalama ia auā se fesoasoani mo lou matou ekalesia ia ia le atua amen ia ia le atua ia o se fa'asisilaga pu'upu'una ia e mo'omia ai lou fesoasoani ia faatalofa atu uso manuia le pokalama o lo ia ke uso manuia tausaga fou uso pokaki o manuia le atua iā te oe lenei afiafi i lau fa'alogologo ia tetonu o le a mataina le tatou fa'asoa i lenei afiafi atonu ai se taimi fa'amolemole e ali'i amata'iga le tatou fa'asoa i lenei afiafi fa'amolemole share le tatou polokalama share tatou polokalama i luga i lau Facebook a le gata i lea le tatou YouTube ua o le tatou polokalama o lo'o laisa'o ai luga o le Facebook ia ae ma le YouTube i lenei afiafi so afai o lo'o e matamata i luga le YouTube fa'amolemole share le tatou polokalama subscribe
Kako YouTube channel fa'amole ma lo'u agaga fa'aloalo fa'amanuia le atua iā te oe lenei afiafi i lau fa'alogologo i le upu o le atua. Malo uso mo efu, malo uso ia fa'amanuia kausagafou iā te oe le uso ia iai leaga lelei ma le alofa o le atua i lau fa'alogologo i lenei afiafi. Ia afai ua tou fa'alogo o e igi mea fo'i galegi leo o le ae pisa mai po ia fa'amalilia atu ona o ia o lo'o iai fo'i nai aiga fo'i o lo matou atua'o ia o lo'o fa'aogā lenei taimi e latou te spare nai o latou taimi o uso ma tufa'afine ma fanau fiafia le loto ma le agaga ona ua aia fo'i nisi fo'i o uso i lenei aso lo matou tua'o ia fai fo'i sina leva ua lē maputa le ua e lenei avanoa ua mili ai fo'i nisi fo'i o uso i le uso e fa'asigo i le uso iā pigaki afai o lo'o tou matamata mai lenei afiafi ia. It was nice meeting you guys. Fa'amanuia le atua ia te outou le uso faafetai le atua ua maua lenei avanoa tatou te feiloa'i ai ma tatou fa'atalofa ai ia manuia tele lenei tausagafou ia te oe le uso pigaki ia ae maise nai o uso ma o latou taʻitolo ia ma le fanau ia e maise le aiga ia lea ia fa'amanuia atu fo'i le tausagafou i o matou aiga ae le gata i lea ouō ma e masani ia ma au mea mamae o le tatou pokalama i lenei afiafi ia fa'amanuia atu le tausagafou ia te outou ia o le tatou pokalama ia talitonu e lē umi fo'i ia e tatou te fa'alagolago ai le agaga paia o le atua ia i lenei afiafi ia e talitonu o lenei tausaga o lenei tausaga o se tausaga tele mea sa tutupu ai sa tele fo'i ia mea lelei sa tutupu ai le gata o mea lelei o mea lē lelei o faigatā o le olaga sa tutupu lenei tausaga ae talitonu ia ae tatou te le'i savalia lenei tausaga fou o le a se mea lelei o lo'o e faia mo lou lava olaga po le a fo'i se mea lelei ua e sauni e fai ma ou ta'iala ae te le'i tu'uvae i le tausaga fou alofa malo uso toe o manuia le atua ia te oe le uso ia fa'alogologo fa'atai fa'atasi mai nei aso nei nuga le tatou pokalama fa'amanuia le tausaga fou ia te oe le uso ma le faletua ma le afine o le ase autū po o se posau code fo'i gale ua e taumafai e fai mo lo oe ae te le'i savalia le tausaga fou le talitonu tele a tatou ma o tatou manatu mo tatou mafaufauga ma mea fo'i e tu'u i o tatou loto e plan ai o tatou tagata ae tatou te le'i savalia le tausaga fou amen happy new year uso alofa atu o lenei lafiafi ia ua au mai ai se
saunia i se tātou whaamalosi ni nei e fiasi. E whai lea ma whaamalosi i a te oe. Mahau. Ai tātou te lei tu uwae atu i le lua afe lo suma lima. Amen. Ea po. O le teimi fo inei o le to o te le tangata e whaila tō waka ungo meo. O solution. Te o te le o tātou e whaia mea naa. La lata lo na o tausanga fōu ia whai malesi ia. Tausanga fōu ia o le a o le to e kawhau. Ea o tausanga fōu o le a o le to e moi umi. O le tausanga fōu o le a o tō anga i le lotu. Ea o le tausanga fōu o ia o le a o le to e ingu. Pe ula ula. Pe whaali. Pe leu si kai. O mea umai. O mea umai e laka ronga o la o le kausanga fōu. Whai ronga kou mea ngi. Ea e tele au tātou. E te tele au tātou. Ea e le taunu. Ngā le wha lewa. E le taunu. A wha taunu hoi. A whai hoi. Singa mai kai mea e whai. Ia. Uma. E le wha maongi. E tele o tātou. Tātou te le wha maoni o tātou wholwholanga e whai. A vea la nei tausanga. E tātou te le isa walia tausanga fōu. I a vea le nei tausanga ma tausanga ese. A vea le nei tausanga. A vea le tausanga fōu. Ma tausanga o le a i wha maoni e iau wholwholanga. La a vea o le tausanga fōu o le a e le tue popole a sisi mea. O le a e wha taunu uma mea sa e wholwhola. Ia avi ia le tua. Po se fesili nā le tātou polkalama i le ne fias. O le aso plan mo le tausanga fōu. O le aso fuafuanga mo le tausanga fōu. O le ase me le lei o le a e whaia mō oe, mō lowo langa. Ai tātou te le isa walia le tausanga fōu. Amen. Au le neia fiafi. Pe mai le tā au tū o le tātou. Upu o le a tātou whaasoa i le nea fiafi. E whai lea ma amatanga o lau tausanga fōu. E whai fo i lea ma whaamanatu o lau tausanga fōu. E whai fo i lea ma ala o lau tausanga fōu. E whai fo i ma plan o lau tausanga fōu. I le nei tausanga, le tausanga fōu pe au lia. O whaapea. Let God be the light in your life. Amen. Or let Jesus be the light in your life. Avea Yesu mamala malama i lou o langa. Avea Yesu e whai mamala malama o lou o langa. Amen. Ia e whaatutua ia iowa mo lou loto atoa e aua le whaalango i lou lava ta mai bi ia le tua. Ma naia whaftai uso, ma naia le upu au mai le uso. Ia mai le whata oton nai tolu tau le lima. Ia le tua whaftai uso mo le whaamalosi. Pai mai le tātou au tū
e whai mata i ala o lo tātou savalinga e tātou te lei o atu le tausanga fōu e whapea. Let Jesus be the light in your life. A vea Yesu mamala malama o lo langa po o lo wola. Amen. O le tuspai tau o le a moa i le tātou. Tuspai tau i le tātou. Whaasoa i le nefia. O lo maua mai le mua le Ioane a o lona mta upu mua. A mole a iei lau tusi. Su e ane i le mua le Ioane. A o lona mta upu mua. A o lona whai upu e 5. Se i o i le fitu. Amen. Mua le Ioane a o lona mta upu mua. Whai upu e 5. Se i o i le fitu. O le a o whai tauina. Whapea. O le nei foi. Le fe au na mātou whaalongolongo ai. Mai i a te ia. Ua mātou whaailoa atu ai foi i a te o tou. O le malama lava le atua. Ai le ai lava se pou liuli o i a te ia. A whai tātou te whai atu. Ua tātou mafuta whaatasi maia. Ai sa wawali i tātou i le pou liuli. Ua tātou pepelo ai. Ua tātou le whaia foi le upomoni. A whai tātou te sa wawali i le malama. Whaapei ona i ai o ia i le malama. Ona tātou mafuta whaatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu ke wiso. O lo na alo e wha mamaina ai. I tātou i angasala umalava. Amen. Tue whaalongo o le atou tue whaitawina. Whai upo e 5. O le mua le mātaio. O le mua le Ioane. Mta upo mua. A o lona whai upo e 5. Se i o le fitu. O le autou te whaitawina atu. O le nei foi. Le fe au na mātou whaalongo. Longo ai mai i a te ia. Ua mātou whaailoa atu ai foi i a te o tou. O le malama lava le atua. Ai le ai lava se pou liuli i a te ia. A whai tātou te whai atu. Ua tātou mafuta whaatasi maia. Ai sa wawali i tātou i le pou liuli. Ua tātou pepelo ai. Ua tātou le whaia foi le upomoni. Ai a whai tātou te sa wawali i le malama. Whaapei ona i ai o ia i le malama. Ona tātou mafuta whaatasi ai lea. O le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu ke wiso lona alo. E whaamamaina ai i tātou i angsala umalava. Bi ia le tua. Amen. Pai mai le tātou au tu. Let God be the light in your life. Or let Jesus be the light in your life. A vea Yesu e whai mamala malama o lo langa po o lo wola. Amen. O le ale taimi muli. O le ale taimi muli na e a vea a Yesu. Po o le a po i le taimi muli sa e talia a Yesu. E whai mamala malama o lo wolanga. When is the last time you let God to be the light
in your life. Amen. A whai wa uma le nei tausanga. A whai wa uma le nei tausanga. E te lei a vea lava Yesu e whai maala. Ma mala ma lama o rongo langa. Te tau watu ia te oe le nei taimi. A e le tu vai a tātou te lei tu vai atu le tausanga pou. A vea Yesu e whai ma mala ma lama o rongo langa. Amen. O Yesu o le mala ma lama o le lalolangi. E te tau fo ila ia te oe ma o na avea Yesu e whai ma mala ma lama i te tonu o tātou o langa. Amen. So o le mala ma lama o Yesu. A whai e te le o atalia Yesu e whai mau mala ma lama i te tonu o rowo langa ma o wala o rongo winga o le nā e te ola i le pouri uri. Amen. A whai ele o iai Yesu i lo langa. O le nā e te tonu o le pōriuli. O le nā e te tawhao i le pongisa. Amen. Awa o Yesu. O Yesu o le mala malama lea o le lalolangi. Amen. A whai le nei aso. A whai le nei wa e mata mai au e loa. Wa e whaalongo i le upo le atua i le nei afi. Ai te iloa. E te le i wha maoni i lo savalinga mō le atua. Pesa e a bea fo i le atua e whai ma mala malama i lo oranga. A ua e toi fo i tua. Pe ua e toi alu ese male mala malama a ua e a ngai atu le pongisa. Husoi, tu whaafine le nei afiafi. Ti nā matama. O loo maua pēa laua wanoa i le mala malama o Yesu Kiriso. Amen. O loo maua pēa laua wanoa e te talia a Yesu e whai mau whaola, e whai mau mala malama i lou o langa ma lou wala. O mea uma fwoi e te whaia i te tonu o le mala malama o Yesu Kiriso. Amen. O a mea whainga tā e o mai o tātou oranga. O a mea whainga tā e o mai o tātou oranga, awa e whiu e tau mawhai e tau e whawhore whaapitauri. Wa e whiu e tau mawhai e whai se whainga ina ia aua na toe whaamisa mai le tina o le a inga ia te oe, po o le tamā o le a inga ia te oe, po le whaanau ia te oe, wa e whiu e whai se whainga. Wa e whiu e whai, wa e tataro i le atua wha mole le ali ie, pe soa ni mai i pua ngā wo ai. E te wa ai atua e le o iai se tali. E o le se tali mai le atua. Rongo winga. O nae te le o sau i te tono o le malama. Amen. E te tau i a te oe ona e sau i te tono o le malama. O ai le malama lea o Yesu Kiriso. Wa te tau i a te oe na avea Yesu Kiriso e whai mau malama i longo langa. Let Jesus be the light in your life tonight. Before we enter the new year, please accept Jesus as your savior. Let him be the light in your life. Amen. Happy New Year, Brother Duck. God bless you, brother.
Avea Yesu. Avea mauali'i mau fa'aola. E te talia lo Yesu e avea mauali'i mau fa'aola. O mea e te whaia, o mea uma lava e te whaia i tutonu o le malamalama. Amen. O mea e te whaia i le pongisa. Amen. A whai o lo e fia lava i mea o le pongisa. E o te tau atu ia te oe le nea fiafi. O mea o le pongisa e le o ni mea mai i le atua. Moni ma le whaamauni. O a mea o lo e whai e le pongisa. Awane i ngalo ia te oe o mea uma i te whai e le pongisa o mea o le ti apolo. Amen. Awa fo ilana wale mea monia. E le toa tele o tātou e tātou te iloa le atua. Tele o tātou te iloa Yesu. Ao le mea moni. Tātou te le o ola. Tātou te le o ola i le whina ngalo o Yesu. Tātou te le o ola i le whina ngalo o le atua. Na o le tātou iloa lava o Yesu ke viso. A o tātou o langa. Ma mea tātou te whaia. O lo tātou whaia le pongsa. A whai e te whai mai e te iloa Yesu ke viso. A te le o sa vali ai. Longo winga o oe o le tangata pepelo. Amen. O oe o le tangata pepelo. A whai o te sau atu, a whai o te sau lunga por kalama nei, ma o la hunga atu, ma wha ma losi atu ia te oe le awhionga pa ia o le atua. Ai ei mea o lo o whai e le pongsa, o te whai atu ia te oe le awhi nei, o a ufo i o le tangata pepelo. Amen. O a ufo i o le tangata pepelo. Ona o le whai mai le whai upo e ono le tusi whai tau ne sa tātou whai tau ne. Whai mai. A whai tātou te whai atu. Ua tātou mā puta whaatasi mai ia. Longo winga, a whapea o leo te whai atu. Ma whaaso atu le upo le atua. I a te oe. Ai whai mai le tusi. Ae sa wawali i tātou i le pouliuli. Ae sa wali a paua i le pouliuli. O le whai mai whai upo e ono. E sau, o leo te sau. E wha la hunga tia te oele upo le atua. Ai o te savali le pouliuli. Ni whai mai lea, ua tātou pepelo. Ua tātou pepelo ai. Longo winga, ua au pepelo ngia oe. I le afiafi nei. Ua tātou le whaia fo'i le upu moni. Amen. So, peona whai atu. Tele o tātou. Amen. Tele o tātou tāte loa Yesu, tātou te loa le atua. Tātou te whaia uma mea uma mo Yesu ke viso. Tātou te au auna uma i le atua. Ai a tātou sāwa vali le pongisa. E le o tātou ni tangata o le whanau o le atua. O tātou o whanau o le ti apolo. O tā ua tātou o tangata pepelo. Amen. So o le afiafi le nei. Le whai mai le tātou urutala. Tātou mta upolo, tātou whaasoa. Let Jesus be the light in your life. Amen. Avea Yesu e whai malama o logo o langa. Whai mai le Ioane tolu. A olona whai upo e luasfuru, whapea. A wā o i lātou uma o e whai mea leanga. Amen. E ino i lātou i le malama. E leo mai fo'i i le malama. Ne i whaailoa lātou a mio. Amen. Toi whaalongo. Le Ioane tolu a olona whai upo e lua spulu.
Fai mai. A wā o i lātou uma o e fai mea leanga. E ino i lātou i le mālama lama. E leo mai fo'i i le mālama lama. Ne i wha i loa a lātou a mio. Amen. O rono winga. O mea e te whaia i le pongsa. A whai olo e ola i le pongsa. A whai fo'i wa e whaia ni mea i le pongsa. Te tau atu wa i le afi nei. O no le whai mai le tusi. E te ino e te sau i le malama lama. Aisea. Ona e loa ai mea o nei te whaia i le pongsa. Amen. O ani mea wa e whaia i le pongsa. E ei le teime whaaliani i le atua. Amen. A whai. Tama. A whai wa e whaia se mea pongsa i tua o louto o lua. Aua ne ingaro ia te oe. E ei le teime whaali i le atua. Tātou fo itina. A whai o i eini mea o e whaia i tua le pongsa. E au noa ma le iloa i louto o lua. E le tama. Aua ne ingaro ia te oe. E ei le teime whaali i le atua. Whatever you do in the dark, it will always gonna come in the light. Aua ne ingalo. Amen. Aua foi. O mea o le pongsa. O le pongsa. O mea o le ti apolo. Amen. O mea o le ti apolo me fai le pongsa. O le pongsa foi la. E ona makoa I ika I le malamalama. O le ika I le pongsa I sau le malamalama. Le nei afiafi. Whaailoa atu. Whaailoa atu le tātou au mai moa le nei afiafi. E saulunga le tātou pokalama. Whaamole mole. Whaalea nganga lau whaalongo. Amen. Whaalea nganga lau whaalongo I le nei afiafi. Ona e whainofia I loa lea. Ona e malama I le upu. O loo whaamalosi atu e ia te oe le nei afiafi. Amen. A wa a whaale tino lo whaalongo mai le nei afiafi. O mea uma e alu atu la I le folanga le upo le atua. E se alu whaawinganga. E te whaawinganga foi. E whaawinga whaale tino. Amen. E wā fo I le malama tino I mea lea nganga. O lea, whaamole mole. Whaalea nganga o lo whaalongo. Ona na wa aila I le ngalua lea nganga o le atua I lo loto. Ma wha malama ia te oe le upu. E ao ngā ia te oe. E whai ma amatanga o le tātou sawalinga. I le tausanga fau o lo tātou whaataria. Ini nei minute po nei tūla. I le nei afiafi. Amen. O lea. Whaamone mole. O a me te whai e le pongsa. O wane I ngalo ia te oe. Awane I ngalo oe I le oloa mai I le utolua. Lea te whaapea I le oloa I le utolua. A olo o sila panga pa I o le atua ia te oe. Amen. O a me te whai e le pongsa. Awane I ngalo ia te oe. O lo o sila fofonga o le atua I au mea ngai whai. Amen. A whai fo I oe lea tangata whaolaina. A whai ua avea oe ma tangata whaolainga. Ma tangata kerisiano. A o lo e savali pe le pongsa. O lo e whaia pea mea I tua o le pongsa. Awane I ngalo ia te oe o le tangata pepelo. Amen.
e sili e ona e sau e ola i le olanga. Sili e ona e sau, e ola pea i le pouliuli. Na o rau sau, te ua oe ma tangata whaolaina. E la unga le upu, e wha i loa le upu. Ai te reo wha maoni ona o la e te sa vali lava i le pongisa. Sili e ona e sau i te alu e ola i le pongisa. Na i lau lau mea nai whai. Amen. Ele te tau i a te oe mau. Ona tātou talia ni atua se lua. No. Tasi a le atua. A bebela ma kua a bebela. A maluru ma kua i whai ma kua. Ma kua maluru wa. A mana o i whai leo langa. Whai le angasala. Ma kua i fuli e whai le angasala. A e sau fo i le ali. Ma kua i sau ai a velo wola i le li i ma le wha maun. A wo leo so solo. Amen. Ele ai se me maua. Ele I ule lei fo I so wolanga. Pe a whaima e oso solo. Alu tonu sa whapo. Alu tonu sa whapo. O le me maua ia oe. E o lisi teimi e te oso mai whapo e pa uma e wakua ia. Ia. I ulora I ele me le te tauona I ua. Happy New Year, bro. God bless and the family. Great job spreading the gospel. Each bless. Iele tua. Thank you, sis. Alofa atu ia oe to fine ia male to lua. Alofa atu ia uncle ma auntie. Fa manui atu tau sang fau ia te o lua mal. Ia te oe male to lua. E maise na i o matua. Muli atu ai o alofa anga. Ia o lo manuia pea pawa. Ia au ia male to lua male whanau. Ma muli atu ile o alofa anga le tato a inga. Ia vi ia le tua. So, a whaira o oe lea tangata ke wisiano o lo e whaalongo mai le nia fia. O lo e tū vai lua, tū lisi vai tonu, tū lisi vai whaho. Whaira u whiwhiringa po o whea kongule me ke whia iai. Mangua le i o merito sa o le tua ia te oe. Amen. I ia le tua. Ai a whai e te talia Yesu. E a vea maua li I mau whaola. O mea uma e te whaia. Ina ua e talia Yesu e whai mamala malama o lo wolanga. Na o me le lei ai maua mai e fua mai lo wolanga. A fo I o naua e a vea Yesu e whai mamala malama o lo wolanga. Amen. Pai mai lale Ioane tolu au lona whai upo e losu matase whapea. A o le ua wha maoni iana mea e whai. E sau lava o ia I le malama lama. Ia whaalia ana mio ina ua te tau I le atua. Amen. A whai o tātou o tangata o tā ua o kerisiano. O tātou o ni tangata e tau solo mua ia tātou o na tātou fia ma whaia mea o le malama lama. Amen. E te tau ia te oe mau o na tātou fia I le malama lama o Yesu. O mea uma e te whaia I leolanga. Leolanga ni. Ia e whaia ona o loa lofa I le atua. Malona fina ngalo. Te lo ele mea mo. E iloa lava e tangata. E avea Yesu. E avea Yesu e whai mamala malama o loa langa. E iloa le leia e tangata. E iloa le leia e tangata uma. O ainga. O. O e maasani ia te oe. O lo o ia Yesu I loa langa. E iloa le leia e tangata.
e loa uma e tangata o lou ainga, o uso, o tua whawhine, o anko, o enti, o matua. Olo ola Yesu i lou o langa. Ma avea Yesu, ma mala malama i lou o langa. I le fua mai o melelei i lou o langa. Amen. E loa le leia e tangata o oe o le tangata o le atua. E loa le lei le lalo langi uma. O oe o le atalii ma le awhawhini o le atua. Ona o fua o mea le lei i mai i lo o ranga. O a mea le lei. O sui lau tautala. O sui lau savali. O sui lau a mio. O sui au winga. E loa i tangata. O oe le tangata wa avea. Ma talii ma awhawhine a le atua. Ina ua ina ua e talia Yesu. E whai ma mala malama o lou o langa. Amen. Whai mai le Efeso. Whai mai le Efeso a olona mta upo i lima. A olona whai upo i iwa. E whapea. A wā o le fua o le mala malama. O le fua o le mala malama. Whanongo. A wā o le fua o le mala malama. O le anga le lei i mea uma. O le fua o le mala malama. O le anga le lei i mea uma. I mea uma lava. Male a mio tonu. Male faa maoni. Amen. Te whaalongo. O le Efeso na e lima. A olona whai upo iwa. Na e wha matala mai ai fua o le mala malama. Whai mai. A wā o le fua o le mala malama. O le anga le lei uma lava lea. Male a mia tonu. Male wha maoni. O le fua na e loa mai lo o langa. Pe awa ai atu tangata i a te oe. O le fua le na e loa ai e tangata. Ua e avea Yesu. E whai ma mala malama o lo o langa. O lea. O lo wanga le lei. O lo wa mi o tonu. Ia. Malea. Mo lo wha maoni. Amen. A whaila o oe o le tangata kiwisiano. O lo e ola i le mala malama. E loa me ia i fua o lo o ranga. Lo wanga le lei. Mo lo wha maoni. Mo lo wa mi o tonu. Amen. E te tau le alu e tau wha ai loa e tangata. E te le tau alu e tau wha ai loa e tangata. O oe o le tangata wha o lainga. E loa e tangata i fua o lo o ranga. O oe o le atalii ma le awhawhine o le atua. Amen. Pei ono whai atu. E mo o mia e tātou na te lia Yesu. E avea mo wali i mo whaola. Awa a le ai Yesu i lo o langa. E te tau atua ia te oile nea fiafi. O loo e le i loa pea i le pouliuli. Amen. Wa le whai mai. Whai mai le Ioane valu alona whai upo sifun malua. Whai mai. Ona toi whetalai atu ai lea o Yesu ia te i lato. Ua whape atu. O hau nei o le mala malama o le lalurangi. O le muli muli mai ia tia. E le savali o ia i le pouliuli. Ai ia te ia le mala malama o le ola. Amen. A whai e le o ia te oe Yesu. A whai e le o avea Yesu ma
ma malama o lou ola, ma e talia Iesu e avea ma ua li'i ma ou fa'aola o te ta'u atu iā te oe, o lenei tausaga atoa sa e ola ai, o lo'o e iai pea i totonu o le pouliuli. Petalai Iesu o ia o le malamalama o le lalolagi. Ae a e le savali iā Iesu, e le o iā te oe le malamalama. Amen. If you not walk with Jesus, you're not in the light of Jesus. You're still in the darkness. Amen. Pe e te loa le atua, pe e te loa Iesu. A e le savali, ma e le talia Iesu e avea mau whaola. O te tau atu ia te oe le nea fiafi. O lo e ola pea i le pouliuli. O lo e iai pea i te tonu o le pongsa. O mea uma foi e te whaia uma mea i le pongsa. E te musu e au mai i le malamalama. Ai sea, ona foi e ingo le pongsa i le malamalama. O ai la le malamalama lea, o Iesu ke riso, o lea li'i whaola, o lea na awina mai e lea tua, i le lalolangi nei, ina ia whapena o na maliu lunga sa tau, ina ia totoni lau wanga sala, ma lau wanga sala, ina ia o tātou maua, le alofa tu noa o Iesu ke riso, ma wha ma ngalo o tātou wanga sala. So, o le ale mea watuai e ia te oe, ona e talia Iesu e avea maua li'i mau whaola. O le na maliu ona o oe mau. Ai si ale mea e whaapingatā ia te oe, ona e sau e ave lo wola i le li. Ai si ale mea e whaingatā ia te oe, ona tuina atu lo wola ia Iesu ke riso. Au noa ma Iesu i lo wolanga. Ia. E te ora lava i le pouliuli. Amen. O leo langa nei. E tofu a tātou mō tātou whiwhiringa e whai. O ia te oi lau whiwhiringa, o ia te au lau whiwhiringa. Amen. E pūle lava oe i le whainga o lou o langa. Pūle fo i au i le whainga o lou o langa. O te le suia lou o langa. I cannot change your life. No, I cannot. E le mawhai lava i se tangata ola. O i te tono le lalo langi nei. Ona mawhaia ona suise o langa o lesi tangata ola. Ua nao Iesu lava na te mawhaia ona sui lo o langa ma lo o langa. Ao o le avea i o au. Ma tali i o le atua ua o talia Iesu e whai ma mōli ma le malama o ro'u o langa. O te sau ai e whaatua e apo ai atu ia te oe. Amen. Ma wha ma losi ia te oe le nei a fiafi. Ma avatu le tara le lei ia Iesu ke riso ia te oe le nei a fiafi. Ma wha ai loa atu ia te oe. E le ola mo Iesu. Ah. O longo langa, mo longo la, o loo e iai pea i tutono le pongsa. Amen. Pe ona fai mai Iesu. Ah. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muli mai ia te a. Ah. O le muli mai ia te a. E le savali o ia i le pouliuli. Amen. O tangata, o tātou uma o abea tātou ma tangata keusiano. Ma tangata whaolainga. Ah.
Wale ele te tau ia e tātou ona. You don't have no reason for you to walk in the darkness or to look back in the dark. Amen. E le ai se mafu anga te tau. E a te oe lea te ngata kerisiano. Ona e iai pea i te tono le pongsa. E le ai se mafu anga te tau. A whai o le nai te tonu lava i le pongsa. Ya. Awane i ngalo ia te oe o loo sila sila. Pofonga o le atua ia te oe. Amen. E o le atua. E sau i le atua. E le se atua e ulangia. A whai o nai te alo i le atua. Like what I did. Pa au te whaafetai i le atua. Ona ua ia tuu mai pea le awanoa i a te au. O suia i lo ua o langa. Ma toe tuu ina atu lo uola i a te ia. Ma toe avea Yesu e whai ma mala malama o lo ua o langa. Lea ua u loa, lea ua u sawa i le mala malama. A o lau au ngangi i a te oi le uso ma le tofine. Ti nā matamai le nia fiafi. Wa te tau ia i tātou o na tātou wola i le mala malama o Yesu Kiriso. O lātou uma e te lia Yesu e avea ma li i ma whaaola. I o lātou wolanga, mō lātou wola. E sā wawali i lātou i le mala malama. Ai le sā wawali i le pongsa. Amen. Patalo watu a uso rip, malo uso. I'm having the problem now and trying to get on the way in the darkness. Having hard time. Iale tua, ya. Uso. Ya. Talamonia. O Salamoa. Ma avele o langa i le tua. Talo i le tua. I le aise me whaingata i le tua uso. If God can do to me to change my life, and I know, brother, you know me, the life I used to be. So if God can change my life, my brother, God can change your life too. There is nothing hard for God, my brother. Monia marifa maoni. Talo i le atua ma le anganga whaamaua lalo. Ma le Salamo. Ma talia Yesu. Te talo i le atua. E avea Yesu. Avea mo wali i maufa aola. Na waaila i e sui le mua i le atua lo walanga uso. A e te talo i le atua. Whaamaoni i le te talo. Whatever you ask God, whatever you pray to God, ye e whaamaoni. You have to be faithful, my brother. Eise me whaingata i le tua uso. Eise me whaingata i a te oe uso. Nai te sila fia, e te sila fia, e te lolo uolanga. We used to drink together when we met up. We used to smoke together. We used to cuss up together. Palaua vale, whai solo kala. You know it was. I le eise me whaingata i le tua uso. Au le au te tano mo oe uso. I'll keep you in my prayers also. But I want you to do your part too, brother. If you want to give your life to the Lord, brother, o le taimini nei, o te tau ona ave o tātou ola i le li. O te tau ona ave o tātou ola i le li. Like I said before, I know, thank you. God bless you, my brother. O te pole uso, mana tū atu pea o i talo sanga. Bi ia le tua, tai lau sunga le o sala, tai. Pei ona o whai atu.
E lua me o lo whaatalitali mai ia te oe ma. Our non-believers, hear me out. Listen to this. There is two things waiting for us after death. First is heaven. If you accept Jesus in your life and have faith with God and walk with God for the rest of your life, ah, if anything happened to you and God call you and you still with Jesus, you are going to go to heaven and you're going to enjoy heaven for the rest of your life. Amen. Secondly, is hell. Only say only. If you still doing everything in, o mea le lalo langi. A whai o nai te fia i ngā luenga o le lalo langi. O le tuina naunga o le lalo langi. O le fianga o le lalo langi. O lo e fia lava i mea o le pongi sa. O te tau watu ma wha iloa atu ia te oe le fiafine. O le ala fina ngalo le atua ia te oe, e saulo na wala au ia te oe, e te le o talia Yesu e avea maufa a ola, ma e ola iai. A o lo e whaia pēr le tui na nau o le fiafianga o le lalo lang. Te tau watu ia te oe le fiafine, e te iu i le se oli. Amen. E te iu i le se oli. Two things are waiting for us. Two places. O le ola e whaavavau, ma le paafi o se odi. O mea umane i lua, it's gonna be forever. A e sao, a e alu le ola e whaavavau lava, o e ola male manuia. A e alu i le se oli, a e hiu le se oli, e whaavavau lava. E te mū i le afi. No end. So, fili o e me i lua. Fili me i lua. O mea la i lua, o loo wha tali mai ia te oe mau. I le taimi. E o mai e le maliu ia te oe. Or, o le taimi e sau e le si tianga. E avea lona au pa ia. E tu u tātou le wha le tonu. Amen. So, my brothers, my sister tonight, let Jesus be the light in your life. Avea Yesu e whai ma malama o lo wala. You know what? Will live na o te whao le pongsa. I've been in the darkness for a long time. Amen. Awane i tau whapea. Ere i olo uoranga. I whaafitau. No. Even until now. O loo feta ia i lava a umolo a inga ma pua ngā. Awane i ngalo ia te oi. O mea leo langa i tu inga ngau o le tino o lia vale o leo langa o fianga o le lalo langi. I was there. Amen. I was there. I've been there, done that. Te tari tonu foi. Tele foi o tau o loo mai mō mai. Sa tau whaia leo langa. Amen. Sa tātou iai o malawa i leo langa. E tilo, o leo langa nei. E tofu a tātou mawaiwa inga o leo langa. Amen. E tofu a tātou mawaiwa inga o leo langa. E awane i ngano ia i tātou.
O lo o alofa mai pea le atua ia te oe. Either you still in the dark or you in the light, God still love you, no matter who you are. No matter what kind of lifestyle you have, God will still there for you and He will always love you. Awane ingalo ia te oe. A fo i le winga o lau tala, o wha mahoni o lau tala. O le alofa na o le atua, wa mawhai e le atua o na suia o lo o langa. E a vea ma atali o le atua. Amen. A wā ana whaapea ana le ai le alofa o le atua. Pe ngei o lai whanoa lo o langa i le laro langa. Pe nei a whai e le arwhina ngalo o le atua i a pawa ai maliu. Ke longa le mea mongia. E o mele ke mingi o lai oi solo pawa te se oi. Real story. Real talk. O le mea mongia. A o lau whawhetai la i le atua. E hui ai na tātou se pia. E hui i na tā whewhe o ai. I mean, laka unga le mea. Anu so leo leo langa, whenga le whai solo leo langa, foi ai. E hui ana foi ai leo langa. Alu watu sau, alu watu sau, alu watu sau. Sa alofa pea le atua i a te oe. Sa alofa pea le atua i a te au. Sa tu awa noa pea le atua i a te oe. Ma, ia awa i ngalo i a te oe. Ia wawe whai sau filinga. Manu. E le o mai a te oe le taimi man muri. O te whaafetai i le atua. O te whaafetai i le atua. Ona ua whesuia ina o lo uolanga. Ua whesuia ina o lo uolanga ma usau e awe lo uola i le atua. Ua outalia Yesu e whai ma mala malama o lo uola. Amen. O le vi ingala e whafo i le atua. Ia wale mea moia, e le mawhai e lau malosi, e le mawhai e lau malosi, o na sui ia o tātou uolanga mai le leanga i le lei. No, we can't. Na o le atua na te mawhaia o na suia o lo uolanga. All you need to do is do your part and God will change your life. O le mea lalea. E sau e awe lo wola i le atua. Awe te fefe. Don't be scared. Awe te popole i tala tangata. Look at me. Whaia umamoni mau. La o whaia umamoni mau i ate o tau. Oa, o stangata pito sili o na lauba vali. Uewa ma uo, o te whaati ngā i uo i o tala. Amen. Tele po o taimi o te ita i a lea, ma ita i a lea. Tele o taimi whai aku le kāla lea, whai aku le kāla lea. Ko i angere ngukua lea, se kulou, ko i angere ngukua lea, kulou. Wal mea moni a. O leo langa ngā sa ola ai. Tari tonu po i sa e ola i ai. Ai te iloa. Na sui ia alo e lea tuola uolanga. Ia. Tala moni a. O le pokalama li nei, o le pokalama na whai e lea tua. Na wala au e lea tua ha umolo tolua. E whai ma mea whai ngā luenga o le pokalama li nei sa ia saunia. E fola i nā ilo na upu. Ai sa o te talo i lea tua. O te le mawhaia ona o whaia. Ai sea. Ona fo i o leo langa sa ola i ai. O aira a fia whaalongo mai a oe pawa. O aira a fia whaalongo mai a oe pawa. E te fola atu le upu o lea tua. O oele tangata pito sili o na whaati ngā roto i tangata. O oele tangata pito sili o na lau bawali. O oele tangata e sili o na whaatupu misa i le wao le uso. E te sau fola atu le upu o lea tua. O mea ia na o le mawhau ma le loto. Fefe i tala tangata. Fefe i le waainga mai o tangata. Ma tala o tangata la whai mai a te. E te lo, na o te talo i le tua.
I te lo ele tala le tua na whai mai i hata. You know what God told me? Le au ngaro la vale lau le langi. Le au ngaro fia kama mamafa i le lau langi. Le au ngaro fia sifi i le lau langi. Le au ngaro fia kama ma losi le lau langi. Ai ke fefe ki sau e vaku. Fora le upu. E ke fefe e sau e whaila u ngā luenga. E ke fefe e sau e kaukala i lumo tangata. O le mea nana tu e le tua i le uloto. E teilo. Ngā o ngā tu ua e le tua le mea ngāro uloto. Pupunga i foro mara uloto. Wo tau wa ai le taimila le kala ia saulo. Le whē ngai ngā kuai. Kala ia saulo. Le kaimi ngā le kaua mua a saulo wa ngau avea saulo matupu. Ke minga fo'i mai ai saulo mai lunga le maumanga i kuai whangasa. La Amerika mai lo i lalo mau ngā povi. Ai sau o le pata ngisi uma le ngu. Pesiri lola i o saulo. O le ale mea o tupu le nuu o sta ngisi ai. Whamatala tiro e tangata. Lo si tau mai i tu tono o le tātou. Tono isala eru. Whai e loa male. Mawaenga, lavang. Ale whasio ti, ale wa e sali e se o tau mata. Ma whai e o tau ma mea ura. I le o le oti a te o tau. Ina ua whaalongo la saulo. Ina ua whaalongo la saulo i le talana. O la mena tupu. Pe mei nā a fio le nganga o le atua i tu tonu i a saulo. Mai hiwa so. Mei makwa i lui. Kwa i sui a kamalo. Makwa i le. Makwa i o a saulo le fefe. Koa le loko. Makwa ai fo isea. Aisea. Ona o loa fio i le nganga o le atua. Wa le fefe saulo i tangata. Amen. I le kaua mua le atua. Leo te tala no ato i le kaua mua a saulo. Na ua a bea saulo matupu. O le ane mea saulo na whai. Nga kipi e saulo ia povinge. Kuli la ia malawanga ia o e kufa i o le ngu uma. Ka i kasi o isala elu. Ma whai ia i pau. Ma whai i saulo. Ave mea ia. Ma whai atu ia nato. O ai e le muli mai ia saulo. Ma Samuel. O mea ia tutupu ia. O mea ia tupu ia oe marou a inga. Amen. O le koa ngā sa o ia saulo. O le mea lau ke whai aku ai. Sa wa ai lo tangata i sala elu le mea le ngā whai i saulo. O tangata i fefe ia saulo. O na wa ai lo tangata i mea ia. O lo tangata ia. Tu whaatasi o rātou loto. Whai o a vea ma au tau whaaputu. Everybody came together as an army. E rei whaia lai tangata mea ia ona ua pepe a saulo. A ua whaia ona whaimea. Sa rātou fefe i le tua. Amen. O le anganga pa ia la na luifo ia saulo. Na maua e saulo le toa o le loto. E sa unge e tau le taua. O le mea le na whai e saulo i manu nei. I ave i tangata isa la elu. A le whaia le mea nei. A le tā muli mai ia saulo ma Samuel. O mea le tutupu ia te oe. O le mea fo i le whaia ia te oe malou a inga. Oso lo le fefe i tangata. E le i fefe la ia saulo. Ai nā fefe i le tua. O lea la. Le wa o sau ai. Wa o mawhai ai. Na o sau. E fola atu le upo le tua. Ma wha maarosi atu ia te oe le nei afiafi. I lunga o lona po kalama. O le whai ngoina. O le Jesus is the answer. I le nei afiafi. O na ua toa la uloto. O te le popole po a tala e whai mai tua. O te le popole po a manatu whai mai tua. Tau le mea o te fefe iai o te matau i le tua. I'm not afraid of you. I'm not afraid of no man. I'm not afraid of what you saying about me. I'm not care about that. O te matau i le tua. O te fefe i le tua.
o te whaaloalo i le atua, o te alofa i le atua, le ua usau ai. E whaamalosi ia te oe le nea fiafi. Amen. Whai mai ia le salamu a tābita. Whai mai le salamu a tābita, ngai le salamu a lusful malifitu. Whai upu mua, whai mai. O lea lii, o lo umalama lama ia ma lo uolo tanga. O ai ea se o te fefe ai. O lea lii o le malosi ia, o lo uola. O te matau ea ia te ai. Mele kala ka vika. Me ka vika. O lo ua lii. O lo umalama lama. Ia, ma lo uola tanga. O Yesu, wa avea Yesu, e whai malama lama o lo uala, ma lo uola tanga. Wai ea o te fefe ai. Amen. Amen. Wai ea o te fefe ai. O le ali, o le malosi ia o lo uola. O te matau ea la ia te ai. O ai la o te fefe ai. Lea le au usoi. A whai e te sawe avero wola i le atua. A wafa whainga tā i a te oe, ona e te fefe i tala tangata e whai mai i a te oe. A le whai mai le tusi a salamu. O lea lii o lo umalama lama mo lo uola tanga. Wai e o te fefe ai. Ke lo ele mea moni. A e mata u i le atua. A e fefe i le atua. E te le fefe i tangata. Amen. A e mata u i le atua, ma e alofa i le atua, ma e fefe i le atua. E te le fefe i tangata. A le fai mai kābika. Wai e o te fefe ai. O le atua o lo umalosi lea. O Yesu ke wiso, o lo umalosi ma lo umalama lama lea i o wala. So o aila e te fefe ai. E te fefe i tangata pe te fefe i le atua. Ai ke lole mea moia. There's a lot of us. O lo fefe i tangata mo latu whamtalanga. Tala moni la valena. E te lole mea moia. A e fefe i tangata. Longo winga. Wa e le fefe i le atua. Mea moia. Tusa wasili ia te oe ona e fefe i tala tangata. Ma e fefe i tala tangata o le a whaipai me ia oe. Ma e popole i tala tangata ia te oe. Longo winga. Wa e le fefe la i tangata. A wa e le. Wa e fefe la i tangata. A wa e le fefe i le atua. Ha mole mole. The person o ka ngaka i e ke fefe ai. Awane i ngalo ia te oe. E tusa le lei ale tangata ngā mo oe. We are human. Ele ongi kangaka, ele ongi sorry. Ele ongi kangaka ingi pawa fa mole mole. Ele ongi kangaka ingi manga e whenga le la e fefe i ai. E tusa le lei a tangata ngā e te fefe ai. Ma oe. E mawhai e le tangata la o na mānawa, e te mawhai e fo ina e mānawa. E mawhai e le tangata la o na tau mafa, e te mawhai e fo ina e tau mafa. O le ala le mea o le a e fefe e tala tangata. Se koa le loko. Koa le loko mo le ngā luenga le atua. Tau ia Yesu ke riso. Ke lola ukala whai kusao ia te oto. Ao o na fio le anganga o le atua ia te oe. Te wa ai le aima so fefe. Ke whaalongo atu i lau tino. O lau mawhau whau. O lau loto o makua i koa o lau loto. Amen. E teilo. E teilo. O a mea le lalo langi nei e tau mawhai e tuu oi lalo. Ai a mautu. Ai a mautu. Lau au auna i le atua. Ma mautu lau alofa i a Yesu.
Yesu Kiriso. E fiu lava le fili o le lalolangi nei e taupatu I lalu oe, e le mawhai. O le mea moni lava nā. E fiu le fili o le lalolangi nei, e tau mawhai e tuu oe lalo, e le mawhai. Ona isea, because you let Jesus be a light in your life. Amen. E talia lo la Yesu e avea maua li I mau whaora. E te tau ia te oe le tangata kewisiano, ona e mautu I le atua. E te tau ia te oe ona e wha maoni I le atua. E te wa ai I wha manuanga le atua ia te oe. Pea e wha maoni le lua savalinga me Yesu Kiriso. Mea moni nā ma te wha maoni. So, aua e te whewhi. Aua e te whewhi awero wola ia Yesu Kiriso. O le aho le roto le angsala sa e o. It's okay. O lo alofa pea le atua ia te oe. E alofa pea le atua ia te oe. O lo tu awa noa pea le atua ia te oe. Sau ia Yesu. Sau e avea Yesu ma mala malamo o logo langa. Tau. Te tau watu ia te oe le nea fiafi. E le aise fia ma se oli e o e wha tusa ina le oli ma le fia o lo loto ina ua e avea Yesu ma mala malama o lo wola ma lo wolanga o tala moni le fai atu. Amen. E te wa aia le wha manuianga le atua ia te oe. A o po ilana Saul. A o po ilana wha na e talia Yesu e avea maua li mau whaola. A wane ingano ia oe. O le sawa po ina o le sawa o le ti Apollo ia te oe. La utala moni le whai atu ia te oe. E ika ke le sākangi ai. Ke lo le mea mongia. O le mako e ika o ngi ka ngaka o sākangi ai wa ai mei wa. Wa lusi aku ngisi ka ngaka. Mai ia ke ia. E ke lo la o le mea le ali le whai. E fia lolo le mea le kaimi ngā lua koe ka mālo e se I mai oe. Le kaimi mawha o ngā inga oe. O le kaimi la ue e alu ese ai wa avero wola I le atua. Kusor kaimi mua sa vali a kul ka mālo I a oe. Anganga ba ai mai ar ka mālo wa e mauku ma e salamo I le atua. Wa le sa vali aku ia oe au ka moe aku ia oe. Ole mea moni lawa ma le wha mao nilna. Awane ingalo ia te oe. Awane ingalo ia te oe. O le tele o lo walu I le atua. O le sawa fu I le ngā o le sawa ti Apollo ia oe. E I ua ngā walu le ka moe me ka malo ia oe a saul ka avale. Ai a saul ar ka malo e kuli mai oe ka avale. Ia tui, ia whai, le ufu tau. A toa le atua. Te talo I le atua I aso uma. Ke loa, o aso uma e te ala whai mai ai. I tae au uma. Whai lau te talo I le atua. Te talo I le atua wha mole mole. Wha tumuina oe le nganga o lona. Le nganga o le atua. Ina ia e ma whai. Ona te ele fili. Ma ona mai lei e tau mawhai e tau wha se oe I lea aso ma le aso. Amen. So every time you wake up, to anga te talo le tae au, te talo le au uli, a o le afi, to e whai talo sanga, to e whai talo sanga, pei o le tātou māsangi I afi uma, I tātou a inga o tātou I Samoa, whai le lotu afi, te talo I le atua, ma ave le vi inga o le atua, I le atua, awa o le atua e te tau I ai le vi inga.
A e sau fo ila ile li. E te tau ia te oe ona fai mea whaaleanganga. Wale e toe ola se tino. Wa e ola i le anganga. O mea o le anganga. E te tau ona e whaia i aso uma. O lou te talo. O le whai tau o lou tuspa ia. O lou anga poni. Ma lou mi inga e ave i le tua. Amen. A e whaia uma mea ia i aso uma o lou o langa. E wha manuia le atua i a te oe. E te lo ngā fo i le pai mai o le atua i a te oe. I aso uma o lou o langa. E fiu fo i le ti a polo i tau mawhai e mai mafo whaunga leanga. Ma se i lou mafo whau. Ua le mawhai ona e talia. Aisea, ona fo i wa wha atumuina o i le anganga o le atua. Ona o lou mafuta pea i le atua i aso uma o le vai aso. Amen. O lea. Ia te tau ia i tātou. Te tau ia tātou na tātou talia Yesu. A tātou te le isa wali atu le tau sa ale tātou tu wae atu le tau sa ngafou. Talia Yesu e avea mau alii mau whaola. Avea Yesu ma mala malama o lou o langa. Moa lea na wheta lai Yesu o au o le mala malama i le lalo langi. Amen. E le sa wali e se tangata. O lo ola i pongsa. Amen. Pe ona whai atu, o au mea o tātou mea o loo whai e le pongsa. E le teimi suru atu e le mala malama o le atua ia te oe mawhai loa uma mea na te whai e le pongsa. So if I were you, be careful. Amen. Be careful. Amen. Avea Yesu. Ai tātou te lei. Savalia li nei tau sangfo. Le o tātou whaalongolongo le upo Yesu ki wiso. Tātou whaasoa i le nea whiawhi ma le tātou whaamalosi. Avea Yesu e whai ma malama o loo o langa. I le amatanga o le nei tau sangfo. Amen. Let Jesus be the light in your life. I le amatanga o le nei tau sangfo. Amen. O a whawhita uli. O a meo lo sa tutupu. I le tausanga le nei. Ai tātu te le tu wae i le tausanga fō. O a me sa tutupu ia te oi le nei tausanga. Ma whawhita uli leo langa. La fōa i le afi a te patau la i luma. Silisila i le atua. Ma talia Yesu e vea ma li i ma whaola. Ma esa wali i luma. Ma whawhiloa i le tausanga fō le anga le lei ma le alofa o le atua. Pe ono fo i atu. Le polkalama i le nei fiafi. E le lei ale o mai o le wala au le atua i a te oe. Pe tupu se mea i a te oe. A o loo e te lia Yesu e whai malama o loo o langa. Amen. E o le mea o i a te oe wa i sila sia. Te o i le ola e whaapapa. Amen. Ia, o le nei fiafi. Ia, o le upa asua le nei fiafi. Ia. Ia, o ngā i a te oe. Ia, o ngā po i a te a o malo usawaninga. I le tausanga fō. O le a tātou tū vai atuai. O lea. Whaapo i lava le vi inga ma le whaatai i le atua. Ona o lona upu. Wa uma o na tātou. Whaalongo e le nea fiafi. Welcome, Moose. God bless you, brother. Manuia te sang fauso. Mana tua tu oi tau sanga, brother. Whaamalosi.
whaamalosi le tua, malona finangalo uso, le ise me whaingata i le tua. Alofa atu fo i uso, God bless. Ia, o le se tātou upa malosi nā i le nei fiafi. Whamanuia tele le tua i le nei fiafi lau whaalongolong. Iai le anganga pa i o le tua i a te oe. Ina ia whaamala malama. Lona upu malona fina ngalo i a te oe le nei fiafi lau loto malau fina ngalo. Ia tātou talia Yesu. E whai mamala malama o tātou o langa. O tātou sahuni atu i le tau sang fok. Ia avea Yesu maamatanga o lou tau sang fok. Ia talia Yesu i lou loto ma lou fina ngalo i lou sa vadinga i le amatanga ina o le tau sang fok. Amen. Lea, me whaafo i eile vi inga ma le whaapitai i le atua i lon angalelei malona lofa ia i tātou ia so o le tātou wola. Mai lava le amatanga o le nei tausanga se i tu o mai le nei taimi. A o tātou whaatautelia le tausanga fōu. Lea, whaafo i le vi inga ma le whaapitai i le atua. Ona o mea sili ua ia whaia ia te oe. Mahau, a wale sa walinga i le nei tausanga o le a mou atu. Maona whaingata, maona puapuanga, ai tātou te patau la i le atua. A wale tātou sa walinga e amatanga ina le nei tausanga. Amen. O lea vi ia le atua, ma whaapitaia le atua i le nei a fiafi. Vi ia o le atua lo mātou tamai le nei a fiafi. Whaapitai le pai mai o lau anganga pa ia. Whaapitai i lau upu o uma o na whapena o na whaasoa i le nei a fiafi i lunga o lau Pōkalama. Whaapitai le li ie i le ne ola ma le malosi. Whaapitai le nei a fiafi wa e whaavanoa ina. Ne ia whapena o na aluatu ai lau upu i lunga o lau tapenga whailangi po lunga o lau Pōkalama. I le nei a fiafi. Ia awa foi o loo mata mai le li ie ma talia lau upu le nei a fiafi. Talo atu le anganga o lau a fio. A yeise tasi le li ie o loo mo o mia lau a fio. Mo o mia lau wha o la tanga. O loo tama whai e tatala o lato loto mo oe Yesu ke viso. E avea oe ma alii mo lato wha o la. Ta ma talia o lato talo sanga. Pa i o ao alofa ia te i lātou. Pa manuia ia te i lātou le nei a fiafi le ie. Maua e lātou le mana mai i lau a fio. Ua lātou talia o lau upu, ua lātou whaalongolongo i lau upu. Ua lātou sila fia oe Yesu ke viso. O le ala i le ola e whaavavau o oe Yesu ke viso. O lea li ie ai mātou sa whaateritelia le tausanga fau le li ie. Ua mātou talia ma avea oe Yesu ke viso. E whai ma malama o mātou o langa. A o mātou whaateritelia le tū vai atu le tausanga fau le li ie. Ua mātou avea oe Yesu ke viso. E whai ma matanga o mātou sawaninga i le nei tausanga fau le li ie. Whaapitai tele le li ie i le nei a fiafi. Whaapitai lo upu whaauina le atua. Vi ia oe le li ie. Le nei a fiafi a yeise tasi le li ie. Ua maua i mai o le tino le li ie. Te talo atu i lau fio le suafa o Yesu ke viso. Ine penao na e whaamalolo i le tino mai. Ina ia whapena o na wa ese le anganga o le mai o lātou tino. Ai ia maua e lātou le malosi fau au mai ia te o Yesu ke viso. Lea le li ie whaapetai le li ie a mātou au lia le tausanga fau le li ie toe na i tū la. Mātou sawa lia le tausanga fau maua e mātou le fia ma le manuia ma le ola mai ia te oe
o le viiga e fa'afo'i atu iā te oe e tumau iā te oe nei se o lava i le fa'avavau ona o Iesu. Amene mamene. Ia vi'ia le atua fa'afetai i le atua i lenei afiafi ia o le tatou upu fa'amalosi na fa'afetai i le atua lagona le pa'i mai o le agaga o le atua i lenei afiafi ia o le vi'iga e fa'afo'i i le atua fa'afetai atu le uso iā rip ma fa'amanuia le atua iā te oe ia pena ona galue le agaga o le atua iā te oe uso e leai se mea faigatā iā i le atua pei ona ou fai atu iā te oe soasoani atu iā te oe le uso fa'alagolago i le atua faitau le tusi pa'ia pe a maua saua avanoa faitau lau tusi pa'ia fa'alogologo i lauga i luga o tapega failagi ia o lo'o tele ia fai fe'au o lo'o lauga e fa'amalosia ai lou agaga fa'amalosia ai lou agaga o lo'o e taumafai e ave lou ola i le atua o lea le uso fa'amanuia le atua iā te oe ma le to'alua ma le fa'anau fa'amanuia fo'i le tausaga fou iā te oe le uso ia talitonu ia fa'amanuia atu le tausaga fou i tatou aiga uma lava o le tatou polokalama i lenei afiafi fa'amanuia le atua iā te outou ia maua e tatou se tausaga fou pe ia ua lea ua toe i tūlā ona tatou savalia lo lea o le tausaga fou ia manuia tele le tausaga fou i lenei tausaga fou le a tatou aulia i se taimi ia aua ne'i galo ona ave lau vi'iga ma lau fa'afetai i le atua e ua e fa'alogo i le upu o le atua i lenei afiafi ia e talia ma e avea Iesu ma malamalama o lou ola e fai lea ma amataga o lou savaliga o lenei tausaga lea ia e fa'amanuia le atua i lenei afiafi ia ae le'i fa'aumā le tatou polokalama happy new year uso le tatou polokalama lenei afiafi ia lea sa o le a toe tu'uina atu i luga le matou flae lea fa'amolemole ia pei ona o fai atu ia o le se ua mo'omia se fesoasoani i luga o le tatou polokalama ia auā fo'i se fesoasoani le matou ekalesia ia auā se matou fale tapua'i ona o le fale sa lea matou te iai ia ua uma ona fa'atauina le lotu kolea ia o le falesaa lenā na o le matou te fa'ataua ia a o le mea ua tupu ia ua maua i le kolea ona ua cash ia o lea la e o lo'o matou temi nei ia e tolu masina o le atu'u me ia i matou ia ona uma la'i o le matou tolu masina ona matou ō la'i i se matou falesaa pou ia a le taimi nei ia o lea la ua lo'o su'esu'e pea se matou falesaa ia ae ma'omia fo'i lou fesoasoani ia auā fo'i le fauna o le galuega a le atua pei o le tatou tatou fa'amalosi nei afiafi avea Iesu e fai ma malamalama o lou ola ua o mea e te faia o mea uma lava e te faia ona ua i totono le malamalama o galuega fo'i la a le atua e te faia ona o lou alofa i le atua amen ia o le augagi atu na o le tatou polokalama i lenei afiafi ia i sau fesoasoani i se ala lea i sau foa'i i lou matou ekalesia pei ona fai atu ia i lē tauanauina pai ua talanoa atu le agaga o le atua iā te oe tifia e fai sau fesoasoani le matou fo'i manaʻoga lou matou ekalesia i se matou fale tapu ia e talia ma le fa'afetai ia leai fo'i ia e talia lava ma le fa'afetai a o le a fai e sen mai lau tupe ia ona ua i luga le tatou pepa ma lou kago scan le barcode ga ia pei o le Venmo o le Zelle ia ma le cash app ia a sen hoi la lou tupe ia i lē sau ia te
po o lau por kalama e alu sa o ale ofisa o le matou ekalesia lau tupe alafu foʻi lau tupe faamolemole faailoa mai faailoa foʻi i le lafoga o lou kupe faailoa i le ekalesia po le ofisa o oe o le paaga o le tatou polokalama ia ma faailoa mai foʻi iā te aʻu ia ona fai atu laʻi o se faapetai iā te oe i luga o le tatou polokalama ona o lau foaʻi ona o lau alofa i le atua ma lana feʻau ma la galuega ia faapetai tele aʻi ia e lē o ia aʻu ma lenei polokalama ni manuia po o lou matou ekalesia ia a o loo silafia e le atua o lou loto ma lou foaʻi e faamanuia foʻi i le atua iā te oe ua laasili atu le mea o le a e maua i faamanuiaga le atua i mea o le a e foaʻiina ona o lou alofa i le atua ma lona galuega o lea faamanuia tele le atua iā te outou ia faapena ona faatumuina mea ua faaogāogāoina ona o lau alofa i le atua ma lona feʻau ma lana galuega o lea ia o le tatou pepa lenā faamolemole e moʻomia ai lou fesoasoani ia viia le atua faafetai le atua lenei afiafi ia talitonu ia o le tatou polokalama inā i lenei afiafi e faamanuia tele lava le atua i lenei afiafi i lou auai mai i luga o le tatou polokalama ia ma e maimoa mai i luga o le tatou polokalama amen ia afai ua e talia le upu faauina le atua lenei afiafi viia le atua amen afai foʻi ua iai sesi ua tigā se finagalo ona o le upu o le atua lenei afiafi ia maluia me fale o tou finagalo ia o le upu ia le atua ua atu a le upu o le atua amen pe ona fai e leu so upu o mea uma o lou faasoa atu ai ma i le upu o le atua o mea uma mai le agaga o le atua e le oa o lea ia faamalia ia o a mea ua fai mai ai le agaga paia e tautala atu ai ma e lenei afiafi i lona upu ia e ai le agalei o le atua iā te oe i lou loto amen e faamanuia tele a lenei tausaga fou i tatou aiga uma o ma e masani i lenei aso ia ai leʻi faaumala le tatou polokalama ia o te faatalofa atu ma faamanuia atu te ua galo ai agalo paua ia ma faamanuia atu le tausaga fou i le matou faifeʻau le suga le faafegaiga ia Wesley Isatake i lenei afiafi i lau polokalama o le Jesus is the Christ Jesus is the answer e faamanuia atu ai le tausaga fou iā te oe le tamā ia e maisi le tinā faaleagaga i lenei aso ae maisi le nofo i alo ia faamanuia atu foʻi le tausaga fou i faifeʻau uma lava i totonu o Amerika nei ia maua e outou le manuia ma le malosi mai i le atua faamanuia le tausaga fou iā te outou ia ma galuega o lou tou galulue ai auā le folofoloina o le upu ma le finagalo o le atua lea ia faamanuia tele lava le tausaga fou iā te outou lenei afiafi faamanuia foʻi le tausaga fou i se aʻu tinā e o loo faalogologo mai lenei taimi ia maisi e ou aiga ou le gata i lea o aiga o se aʻu tolua le gata i lea o mauō ia ma e masani ia ma paaga o le tatou polokalama i lenei afiafi faamanuia tele lava le atua iā te oe manuia lenei tausaga fou please faamolemole tafafao faalelei i lenei tausaga fou afai foʻi se fiafiaga faamolemole be careful eva ma le fuafua eva ma le matapoto amen ia ai faapena ona iai le agaga o le atua
whamanuia tele atu le tausanga fou i le nei tausanga ia te o tau ia le nei la taimia whamanuia atu le tausanga fou i le mako pas o le pokalama nei e i le pas mea nai whai e ale sia au yaso uma temi onga ese le alofa o le nei ngā luenga le nei pokalama i le mako pas o wae sasi lo mako o kingia lo mako le pas ai i a vela le ya alofa tu so le malo o fai si okay malo so manguia kau sang fo ya te oile uso I love you uso apa manuia talu sang fo si o tatou ainga alofa le tu abatu pe ya te oile uso le malosi fia fu le nganga o te vai atu ya te oile uso o lo maua pe oile malosi alofa atu le ie na yo tu hapine e mese le uso ya malitina alofa atu uso I love you brother ya o le ala o le la pa manuia tu ai le tausanga fo mai le porkalama o le Jesus is the answer podcast i le mātou boss i le tofi fine ia fina ai fina hey boss ia whamanuia atu le tausanga fo ia te oe le tofi fine po le boss o le tātou porkalama iai le anga lei o le atua maua pe oe le tofine le manuia ma le manosi mai i le atua i le nei tausanga fou. Thank you Fina, we love you, we pray for you, we see you Sunday. Ia ai whamanuia tele le atua ia te oe pas po le tofine. Ia o lea, ia whamanuia atu le tausanga fou si o mātou e kālesia a mata mai lava i le sunga le whaiwhi au ma le whalitua ma le nofo ialo ngā te leo le sui whaiwhi au ma le whalitua ma le nofo ialo ia maise ia wao le tina ia tangi ia ma le whanau le ngā te lea le to fine e tina wao ia tuli ia ma le whanau ia maise le tama lo manatua tu pea o tau i talo sanga le tama ia moefu i talo sanga ia ele ngata ile ia ole maave ese o tama ia matina matutua o lo matu e kalesia e o lava i se pepe ole nei e kalesia ia e wha manuia tuaile tausanga fau le nei pokalama ia te o tau na i o ainga e kalesia ia whamanuia fo le tausanga fou. I le pepe fou o lo mātou e kalesia. Le atali ia e whaasino i le uso au auna ia Richard. Le sunga au auna ia Richard ia male whale tua. Male whale tua ia Irene. Amen. Manuia le atua i le pepe, alo whaanga, ale Jesus is the answer, e whaamanuia tuai le tausanga fau. O lea ia, whaamanuia le tausanga fau, ia te o tō, malawa e tau te sila fia, tau te sila fia le nei tangata whaingo pie, e leo se tangata whaingta, au tangata whaingo pie, ia e whaamanuia tuai le tausanga fau, ia lofa le atua i le nei pō, ia sanga le mu mea uma ia au wha mamao ni wha lave lave ma me tutupu e le i a le whatoa a mata le tātou tausanga ia i le pui puinga o le atua ia te o tō ia ma le nei tangata ia much blessing to all you and the church member kaya uso lo fatu uso ia o te tonia o le tātou pokalama na ia o le aso tofi ia pe ona masani ai ia o le tātou pokalama nei sa tu e whai tai au ia ai una ua o iloa o le nei o le aso muli muli o le tausanga e te taula ia te au o na whai mai le anganga pa ia te au fi le pokalama i le aso tofi
ai sau e fai sau whaamalosi, sau e fai le whaamalosi, i le aso nei, ai le i aulia le aso, tau sanga fau, o lea la ua o whaalongo i le anganga pa i o le tua, le ua o sau e wha e la unga ma, atu le upu matango pia o le tua, na awina mai a te au, e fai ma whaamalosi au, e fai ma amatanga o lou tau sanga fau, lea ua fai ele tātou po kalama i le nei po, o lea, ia, o le vi inga i whaafitai i le tua, ma whaapo i le tua, ona o loana, o longa hanga le lei molo nā lofa, ia, i tātou, o lea, ia manu ia tele tau sanga fau, God bless, be safe out there, whaamole mole, a whai o lo e ilunga le awala, whaamole mole, try safe, a whai fo i o lo o wha sua varo tino, whaamole mole aua ni e alu ilunga le awala, o whea lava le mea o le nai te fia iai le taimine, a whai o lo wha sua varo tangata le taimine, moe iai le mea nai te moe, o le se whautuanga nā moe, moe iai le mea nai te iai, aua ni e alu ilunga le awala, ina ne i tupu se wha le tonu ia te oe, ia, ona le leila i o le mea te alua, amen, ai, whautuanga i o le pokalama, be careful out there, o lea le a mata le tausanga fau, o le a te atu, uru whale atu le tausanga fau, ia maua le fia, aua ne a mata le tausanga fau, i se wha noa, o lea, ia tātou, be careful, ia tātou, aua ni o tātou, tonga ho solo, ai ia tātou, maua se tausanga fau fia, ai lo se wha noa, o lea, o neo, toi upu lea, pa manuia tele lea tua ia te o tau, God bless you, Happy New Year, in the name of Jesus, amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.